Rosenthal sokk kaitses. 8 sekundit. Kuidas Rosenthal lahendab? Ja osaavalt ta lahendab neid korvialt viskeid. Rosenthal on taas jaol. Rosenthal tunneb ennast tõesti väljakul nagu kalaveed. Rosenthali kolmene Toomasse vastu ja tuleb. Üle poole punktid on visanud Pärnule Rosenthal. Rosenthal 11 punkti võistkonna 21. Rosenthali kolmene Toomasse vastu ja tuleb. Hästi praegu. Märt Rosenthali nimi Tartu korvpallifännidele tutvustamist ei vaja. Juba 16-aastaselt toonases esindussatsis korvpalliga algust teinud mängumees on tänavuselgi hooajal selga tõmmanud ülikoolimeeskonna mänguvormi. Oli see sisemine korvpalli on jah. Siit jah. Panen sul selle stiis. Aga ära väga kõvasti panen. Sulle ei kannata vist. Mida see plaaster üldse aitab? Mida ma panin? Põletiku vastane. Sa võtsid selle paidu üsel peale. Jah. Tõtab valuga natuke vähemaks. Täna ei tundu olnud parem. Oi, oi, kõvasti, kõvasti. Ja ma arvan, see plaastri näitas ka. Pane täna üsul ka peale. Okei, okay, ma arvan, et ta meni üksteks. No võib küll öelda, et ma olen noor poiss, aga ikkagi põlved ja hüppeliigesed ja jalad on ikkagi kogu aeg väga kanged, et eriti kui eile oli puhkepäev, siis täna tunnen ennast natukene nagu oleks kinni kõik kohad, et tahaks venitada ja värki. Ja ma arvan, et ma selles suhtes 30 minutit ma tulen kindlasti varem alati kohale, et olen täiesti päevast, et enamus. Kui keegi tahab muga visata enne, ma Robin Kivi on väga hea paariline, kellega visata selles suhtes, ta on alati nõus tulema, kui koolis ei pea olema. Siis me tuleme sõike 45 tund aega varem. Et venitame ära ja viskame peale ja siis hakkab see trenn pihta alles. Ja see professionaalsus alati kindlasti ei ole olnud, et eks see hakkas tulema alles. Ma arvan, et selle andis mulle pigem Robert Valge, et kui ma Pärnusse läksin ja siis Robert kutsus mind kogu aeg kaasa nii-öelda ka vabadel päevadel, ütles, et oh, et mis me ikka siin niisama päeval tühja passime, et lähme viskame ja teeme midagi, et olla. Ja ma arvan, et sellest hetkest see on nii-öelda minusse jäänud ka, et tulla ikkagi varem kohale ja teha endaga natuke tööd selles suhtes, et oleks trenni alguseks juba lihtsam olla, et ei oleks kõik kohad kanged ja ei peaks nullist pihta hakkama. Vai, hakkame pihta seda trenni. Kuule, mul palju paremini sisse. Paavo Russaku käe all korvpalliõpinguid alustanud ning sealt edasi Raido Rebase juurde liikunud mitmekülgne mängujuht leidis tee korvpalli juurde üsna hilise seas, kuid esimesed edusammud ei lasnud end kaua oodata. Korvpalli ma alustasin mängimist siis oma kodukohas Ülenurmes. Et tegin seal esimesen treeni läksin, siis treener oli Paavo Russak. Paavo oli ka Ülenurme koolis nii-öelda tegeles, no mitte otseselt kehalisega, aga siukse, et seal olid nii-öelda hommikused treenid enne kooli siis, et tehti nii-öelda gümnaasiumi poistega trenni, sellel ajal gümnaasiumi poistega, kes olid. Ja siis kuidagi oli niimoodi, et üks päev ma mõtlesin, et olin varem kohal selle ja siis ma olin ka saalis. Küll mitte mõttega, ei olnud küll mõtet korvpalli mängida, aga olin seal saalis ja siis sellest tehas peale nii-öelda ma läksin siis Paavo ütleski, et kas ma tahaksin kaasa teha. Kuna neile oli vist 9 mängijat, ma mäletan hommiku, siis nad viskasid asja paari seata ja siis ma tegin kaasa sellest ajast peale. Ma hakkasin aina rohkem hommikuti nii-öelda Paavoga tegema. Tema on ma küll väga palju selles suhtes ei mänginud, et mingi, ma arvan, pool aastat või midagi sellist, siis nad said Raido kokkuleppel või siis Paavo ise ütles Raidole, et meil on siuke mängija, et kas ta saaks tulla teie juurde nii-öelda siis rocki mängima. Selle ajal oli minu teada rock see noortesats. No see oli siis, kui me olime 14 olid vist poisid. Ja siis ma mäletan, et sain Paavo Russakult kõne, et tal on ka seal 99 sündinud poiss, see on Ülenurmes trennis, et mul on üks poiss, kes mängib nagu vana mees.
Et ma saadaks hea meelega sulle sinna trenni, et las tuleb teeb ka siis vähe kõvema siis grupiga trenni ja siis tuligi, tal olid seal paar satelliit sõpra olid siis kaasas, kelle oskused nii head ei olnud, aga tõesti, Märt tuli kohale ja mängiski nagu vana mees. Tal olid pausid, olid tal kohe olid selged, ta kuulas hästi huviga, kõik niuksed sellised mälestused nagu on. Ja sellest ajast peale on Raido mu treener on 3 aastat, 4 aastat, 4 aastat siis. Ja siis ma juba hakkasin ka mängima seal vahepeal meistriliga satsiga nii-öelda, et kus oli Kert Kullamäe peatreener. Aga korvpalli juurde ma sattusin ikkagi suhteliselt hilja, et noorena ma rohkem tegelesin. Võib öelda, mitte millegiga siis. Et tegin küll erinevaid spordialasid, mängisin jalgpalli, aga see oli lihtsalt selline pigem fun asi, mida ma tegin. Et tegin ka mingi kerge jõustiku, et nii-öelda sõpradega koos olla. Aga korvpalli ikkagi hakkasin mängima, ma arvan, suhteliselt hilja mingi 14, isegi 14 lõpp 15 algus. Korvpalli juures mulle meeldib siis võib öelda, et see atmosfär, et kõik, mis selle ümber on ja ma arvan, et viimaste aastatega, viimase siin võib öelda 2-3 aastaga ma olen õppinud ka seda mängu nii-öelda nautima. Et kui ma lähen väljakule, siis ma ikkagi, siis ei ole ikkagi nii, et ma kardan midagi või ma ei tahaks midagi teha, nii kui ma väljakule lähen, siis ma tunnen, et see asi pigem teeb mulle nii-öelda, kuidas ma ütlen siis, et nalja, et mulle meeldib siin olla ja mulle meeldib vaadata, kuidas see rahvas on taga ja kui võistkonnas on hea keemia, siis seda on tõesti nauditav teha, et seda iga hetke see 40 minutit, okei, selle nimel peab küll tööd tegema, et see 40 minutit ära kesta, aga selle nimel ikkagi ma ütlen ausalt, et on mõtet tööd teha, et seda nautida, mis tegelikult siin toimub. Pall, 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 pall! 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 Ole ära! Kompliment! Visake sisse, ärge jutustagene! Meistriliigas nii-öelda jõudmine või sinna saamine, et seda esimest mängu ma ausalt öeldes ei mäleta, aga seda aega ma mäletan küll, et esimene aasta oli ikkagi minu jaoks selles suhtes väga raske, et kuigi võib öelda, et mehed toetsid, aga oli ka siuke kuidas ma ütlen, siis janarisugune mängija, kes noortele väga palju midagi andeks ei annud, et eksida ei tohtinud ja et pigem kui treeni läksid, siis oli siuke, ütleme, pinge peal, et treeni eksima ei julge minna või eksima, mis sisse ei tohi lasta, et muidu lähed koju ja see karjumines tuleb on hullem kui koolis õpetajakest. Oi, kui hea, nais! Siia ei saa! Noh, pean Märrile andma krediit, et Märt on selline meeskonnakaaslane, kelle peale saab alati loota, et vahepeal tal on sellised mõõnasi ka, kus tal endal vahepeal põlv annab tunda ja ei jaksa, aga kui kohtumine hakkab pihta, siis ei ole vahetne. Et siis mees annab kaasi ja enne kaasi ära ei võta, kui kohtumine lõpeb, et selles kui koss hakkab pihta, siis ta on kogu aeg 100% kossus sees. Rosenthal kolmesega. Ja see oli tõesti hea liikumine praegu Tartul. Ta on hästi selline enesekindel inimene ja kui ka kossuväljakul ta astub, siis ma arvan, et ta just kui seda enesekindlust suudab teistele ka anda nagu edasi, et ta teab, mis ta teeb kossuväljakul ja see nagu aitab ka teisi kaasa ja sellised konkreetsemad aspekti äkki söötmine siis, et ta leiab väga hästi kaaslasi. Pall, pall! Wow, ründa! No üks asi nagu on kohe, mis hakkab tema puhul silma, on see, et tal on hea mängumehe ninana. Tal on need vahelt lõiked asjad, õiges positsioneerimine, ta ka tehniliselt tegelikult võttis suhteliselt kergelt, võttis asju külge, mis minule tema puhul kõige rohkem meeldis oli see, et ta on ise julge. Ta alati tuli, et treener, miks me seda asja niimoodi teeme või miks me seda asja selliselt teeme, et ta alati tahtis ise palju õppida. Ja üks asi veel, mis tema puhul oli kohe selgelt näha, et ta jälgis hästi palju korvpalli.
kuhugile oli minek, siis ta teadis Euroliiga mehi, eriti just ta vaataski Euroopa korvpalli, aga ta teadis ka NBA-st palju, aga just ja ta vaatas palju mänge. Mulle endale tundub, et võibolla ka see mingisugune see X-faktor, mis tal on, tulenebki sellest, et ta vaatab võibolla seda korvpalli või noorena vaatas ka korvpalli, mitte nii väga kui fänn, et jes, see pani ägedalt pealt, vaid ta vaatas seda, et kuidas need mängijad neid elemente teevad. Et mis moodi nad seal kaitses mängivad, kuidas nad söödavad seda palli, kuidas see põrgatamine on. Mulle endale tundub, et ta neid detaile ampsas ja vaatas nagu mängudelt. Koitis. Üksel. Täis. Peaaegu. Täis. Ei ole. Nüüd on. Mine! Ma hakkan närvi minema poist. Yes! Mul jalg suureb ära veits, aga... No jah, ei ole harjundus. Aga jalg on ikka, ma nagu tunnen ikka jalga nagu. Ma olen selle mingi jalgu sisse ka leikata. Ai, no nii hull ei ole. Selles siis. Rosenthal ja kukub sisse omakorda Rosenthali kaugise. Kahel järjestikusel hooajal on Rosenthal mänginud ka väljaspool Tartut, siirdudes 2019. aasta suvel toona Heiko Rannula juhendatava Pärnu meeskonna ridadesse. Võib öelda, et see lõpufaas siis minu jaoks ei olnud enam nii lihtne ja ma ei pea silmas nüüd nii-öelda korvpallisiseleid asju. Ma tegin, ütleme, et liiga palju lollusi ja võib ka öelda, et ma tegin ise võibolla kõik selleks, et mitte enam Tartus mängida siis. Et see aeg oli, kui sellesle nii-öelda tagant järele mõelda, siis nii loll annab ikka üks, nii loll annab ikka ühel mängijal olla, et keerata nii-öelda, kui ma pean just silmas seda viimast aastat, mis ma mängisin Tartus, siis ma ütlen, et keerata meeskonnale põhimõtteliselt selge ette poole hooa pealt, ma arvan, et see oli minu poolt väga loll tegu. Need on tõesti nagu, no ma küll ei taha nendele mõelda, aga need alatasa tulevad mulle ikkagi tulevad mulle meelde, et võibolla siin isegi hea, et need mulle meelde tulevad, oleks ma need ära unustanud, siis võibolla mine seda teha, juhtub samamoodi, aga need asjad on mul meeles ja ma ikkagi nägin ära selle, et kuhu reaalsed lollused mind viia võivad, et kui arvasin, et olen Tartu poiss ja et mis minuga siin ikka juhtub, et teen, mis ma tahan ja siia satsima saan ikka mängima jääda, siis alati see nii ei ole, et kõikile teistele mängijatele ka nii-öelda noortele mängijatele, et enne mõelge, et see asi ei ole tegelikult nii roosiline kui tundub. Aga need esimesed aastad, mis sinna puutub, ma arvan, et sain väga hea kogemuse, sest me mängisime ikkagi ka eurosarju. Ja ma arvan, et see oli väga suureks kogemuseks kui nii noorelt ja ma sain ka seal väljakule, ma mäletan väga hästi neid aegu. Et minu jaoks oli tõesti, et oli ütleme, et häid aegu ja oli ka väga halbu aega. Tartu on siin teisel poole siis oma jagu teise võimaluse punkte saanud. Pärnusse mineku, ma arvan, siis eesmärk oligi minu jaoks see, et saaks sellest keskkonnast siit eemale, et teha, kuidas ma ütlen siis, et avada uus lehekülg enda nii-öelda korvpalli karjääris. Et see ei olnud, ma ei ütleks, et see oli nüüd, ma ei tea, samm edasi või tagasi selles suhtes, aga see oli minu jaoks oluline käik, et saada oma, kuidas ma ütlen siis, sellest mugavusringkonnast ja sellest lolluste ringist välja. Oli Rosenthal, kas nüüd pikema kiini vastu ja Märt Rosenthal on see mees, kes avab siis Pärnu poolet mänguskoori. Heiko Rannula mulle treenerile nii-öelda meeldis kohe algus peale, kui ma sinna läksin. Et selles suhtes ta on selline treener, kes usaldub oma mängijad ja annab ka võimalust mängijatel nii-öelda eksida. Et selles suhtes ma arvan, et meil nii-öelda klappis ka temaga, et tänu sellele ma sain ka väga normaalseid minuteid ja teine aasta Pärnus tõesti meil oli ka hea meeskond, et meil see kõik keemia ja see meeskonna värk, et see oli tõesti väga hea ja nii-öelda kui muidugi võidud tulevad ja kõik on õnnelikud, siis endal tõuseb ka see tuju, mängimistuju ja ma arvan, et ka tänu sellele, et kõik üksteist toetasid, tuli mul ka väga hästi see hooaeg välja. Rosenthali see ülemäära ei kõiguta ja mees paneb keskpositsioonilt palli korvi.
Tartusse ei toonud mind tagasi, koduigatsus, ma arvan, Tartusse tõi mind. Lihtsalt see, et ma tahtsin Tartuga võita mingid medaleid. Et okei, ma võitsin küll medaleid, kui ma olin noor poiss ja ma olid seal pingi peal, võitsin medaleid, aga ma ikkagi tahtsin. Ma tahtsin ikka võita Tartuga midagi nii, et ma olen üks põhimängijatest. Ja ma arvan ka selli põhjus, miks ma siia tagasi tulin, et mul oli natuke kurb vaadata see viimane, kui ma olin Pärnusse viimane aasta, vaadata seda Tartut, et ikkagi see on ju ikkagi ma kodulinn, et vaadata, kuidas nad mängivad ja et nad üldse kuidagi ei saanud. Ja tänu selle ma arvan, ma otsustasin ka Tartu kasuks, et ma tulen tagasi ja ma annan endast kõik, et me saaksime vähemalt mängida kõrgetele kohtadele. Can you do this? Like this? Stay like this, control your own hands and stay like this. Pall, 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 siin ka! Tiga! Saame kätte! Jää! Sorry. Jäsi. Kutsa! Finish! Õige viisa! Õige viisa! Vahel! Vaheta! Vaheta! Hästi mängid, tood! Tuda! Kolm-neli! Ei, nagu ma tulin sul lähed, aga ma hoidsin kätt üleval. Sina ikkagi nagu... Kui sa liigud jalgadega, lähe vaatame. Videos saad vaadata pärast, kuidas sa vastu käed. See ei olnud viga. Ma loodan, et said selle videos, see ei olnud viga. Kehas kõik ka veel olnud. Lõpet ära, noh! Sa ikka mõtled asju välja, noh. Mina? Jah. Haisa raisk jalg on lillaks läinud, et siin. Mingi. No on veits paista see. No, see vere valum võib tekida, aga ma ütlesin pealikule ka, et homme võib-olla siis... No, ta homme on poolist tundi ka, et siis vähem sulle koormist anda. Okay. Pane pärast game ready peale ja praegu ütlesin otidega, et jõusaks aga seda. Aga enne trennis ei olnud illa. Okei. Okay. Nüüd ta pani selle vere seal natuke liikuma, nii kohe vedelikud asjad. Kev. Okei. Okay. Lähme rauda tõstma. Haaris on kõike liimust, kui midagi sellist peal, sa teed... Äras pilti mine, surud ühelt poolt ära, teise poolt ära ja siis tuleb siit hop, hop. Tavai, tavai. Paan 20. No, väljas pool korvpalli ausalt öeldes ma väga palju ei teegi midagi. Et mis ma siin ikka, teen trenni ära, iga lõuna ma magan nagu väike laps, ja siis õhtuti siis oleneb, kas ma külastan oma vanemaid või mitte või siis niisama mängin videomänge ja vaatan mingi filme, et suurt ma muud ei tegi. Võtta üks jalg ära. Nüüd hoia. 10. Vaheta jalg. Nii kütad 3 seeret. Loogilise jätkuna kõik noortekoondised läbi käinud tagamängija on lõpuks jõudnud välja ka meeste rahvuskoondisesse, kus sai märgiline debüüt tehtud Venemaal Permis Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri piletit lunastades. Seda nii-öelda U16 koondisse saamist, seda ma mäletan juba väga hästi, et see oli... No väga, meil ei olnud midagi teha, me läksime seda karika finaali mängima nii-öelda U16 vanust ja seal mul õnnestus teha nagu väga hea mäng ja sellest ajast peale ma sain selle kutse. Ma küll algul ei teadnud, mida see nii-öelda tähendab või no selles suhtes, et ei olnud arjunud, et peab Tartus väljaspoolt nii-öelda inimestega koos olema ja nii-öelda teiste korvpalluriti 16 aastane. Aga kui ma koondise juurde läksin ja ma ütlen ausalt, see oli tõesti väga vinge punt oli meil ja näeb mänguht ka kõik see... Emotsioon see punt nagu hoidis kokku ja nagu me ka teame, siis palju mängijaid on ka praegu nii-öelda rahvuskoondises. Ja ma arvan, et see oli tõesti meie, või no võib öelda, et see vanuse käik siis.
oli tõesti, meil oli väga hea meeskond. Ja no, seda võitu siis võttes nii-öelda, ma arvan, et see kogu Eesti võibolla korvpall oli siis see väga-väga suureks asjaks, et võideti, et me võitsime ikkagi kulla, okei, siiski see oli B-divisjon, aga ikkagi ma arvan, et minu karjääris on see ikkagi ka olulisel kohal, et olen saanud aidata nii-öelda koondistel võita siis mingisuguse kuldmedali. No eks kui ma selle koondise kutse sain, siis see oli ikka siuke ärevus sees, et muidugi ma ei ole kunagi väga siuke, kuidas ma ütlen, põde ei olnud, et ma lähen ja nüüd ma ei tea, et mis saab, et väris on väga hullult. Minu jaoks on ikkagi, kui ma selle kutse sain, siis ma teadsin, et ma olen ka midagi võibolla nii-öelda hästi teinud või kellegile silma ajanud, et ma saan selle võimaluse. Eks ma muidugi ei lootnud, et ma seal mängida saan. Pigem on see, et saab sinna kutse, saab kutse ju rohkem mängeid, et lähed sinna kohale ja siis eks siis paistab, et kuidas see seis on, et anda ennast kõik ja tänu sellele saada ka mänguaega. Aga see Venemaa reis, ma arvan, see oli väga võimas üritus üldse, et juba see esimene mäng, okei, ma küll esimene mäng selle Itaalia vastu ei mänginud, aga see võit ja see emotsioon, mis meeskonnas kohe peale seda oli, ma arvan, et see nii-öelda andis mulle ka enesekindlust järgmist mängudes siis mängima minna. Eesti koondise esindamine on minu arust alati nagu väga tähtsal kohal, et sinna saamine, no sinna juba saamine, et kui sa nimekirja saad ja seal trennides oled, sa tunned, et see on üldse kuidagi siuke teissugune tase ja see konkurents, mis seal on võibolla palju tugevam kui nii-öelda klubide juures. Aga see, et ma sealt välja jäin, see võibolla näitabki seda, et midagi oli ikkagi mul puudu, et ma ei ütle nüüd, et ma olin selle peale solvunud või midagi, aga see ma olin, kuidas ma ütlen, see tekitas minus nagu viha, et nüüd see aeg ma tahangi näidata, et ma ikkagi olen suuteline võibolla siis nii palju rohkem pingutama või tegema asju nii palju paremini, et ma saaksin ka nende 12 meeses olla tulevikus. No ma arvan, et see mäng, mis nad siin oli see veebruaris mängisid. Et kui ta tegelikult tagaliinis väga suurt rolli mängis, et ma arvan, et see võiks olla niukene Martin Torbekulik roll, kus ikkagi kaitse pallile annaks ta kõva survet ja kaitse poole pealt just nagu aitaks võistkonda. Guys, we are sleeping again. Two up. Rando! Põlise tartlasena ei näe Märt end hetkel ühegi teise Eesti meeskonna eest väljakule jooksmas. Välismaale mineku mõtted on sellegi poolest peas mõlkumas ning motiveeriva pakkumise korral on mängumees valmis end kas või kohe proovile panema. Oi, vaata korvi! Ma Tartus ma olen tõesti mänginud nüüd, ma käisin küll ära, olen mänginud 6 aastat. Aga ma otseselt ei oskagi öelda, võibolla on lihtsalt see, et mul ei ole võimalust olnud praegu välja minna või siis on need võimalused olnud sellised, et noh, nii ja naa, et on võimalus, võibolla on mingi hästi kehv meeskond või keegi annab nõu, et pole mõtet minna. Aga mul on alati Tartus meeldinud, et kogu see nii-öelda atmosfäär, mis siin on ja need klubi eesotsas, kes inimesed on, et nad teavad, mida nii-öelda teha, et saada seda meeskonna kogu aeg paremaks ja see ei puuduta ainult nii-öelda meeste satsi, siis see puudutab ka meie noori, et see igapäev näed, et on palju noori saalis ja on kõik tahavad tulla trenni ja on palju inimesi, et see minu juures Tartu juures väga, mida näiteks ma ütlen, et ma Pärnus ei näinud, et ei olnud noormängijad, ei olnud neid kasvandike, võibolla olid üksikuid, aga ei olnud siukest pidevat, kuidas öelda, tööd võibolla ka ei ole sellist rahvast, kellega teha, aga ei olnud pidevat sellist tööd, et teha siuksid asju ja ma arvan, sellepärast on Tartu nii-öelda väga hea koht ja millega pärast ka mulle siin meeldib. Mine kohe, Robi! Mine kohe korvile! Hey!
IQ, man, IQ. Mis ma tegin siis? Ma ju puutsin palli. Kuule. Sa palli puutad kuskilt. Konjal sa ürdad palli mängimine. Hakkus sa küllurkile pihta. No ma arvan, et nende hooaegadega arvestades ma tooksin välja ikkagi eelmise hooaja. Et see eelmine hooaeg Tartuga, see oli nii-öelda üles-alla hooaeg. Aga ikkagi me leidsime arvestades, et oli treeneri vahetus, vahetust mängijad. Aga me ikkagi leidsime endas midagi, et jõuda mingigi tulemuseni. Toome näiteks selle karika võidu, et see süstis meist väga palju, väga-väga palju süstis meist edasiseks nii-öelda hooaegs. Kui me muidu olime, siis tulid ikka trenni, kõik tulid, üks kõik läksid kodudes, oli peanorgus, sest ainult kaotused olid selja taga, siis peale seda karika võitu keegi nii-öelda ei mõtlenud enam, mis meil tabelis kirjad on. Et läksin mängima täiega, ma arvan, et see oli ka väga-väga vinge hooaeg, et seal oli üles-alla momente väga palju ja ma arvan, et see on põhimõtteliselt esimest korda vist nende aastate jooksul, kui selline hooaeg mul on olnud. Ma arvan, et Tartu on selline koht, kus on kossu hea mängida, et kogu see meeskond, kes siin ümber on nii korvpallisiseselt kui ka eläspool, et see staff on meil hästi mõnus ja toetav. Ja pluss on need tingimused, et ma arvan, et Eestis väga sellised tingimused ei ole, nagu meil siin on. Et me peame olema väga-väga rahul nende tingimustega, mis on siin on, nii kossu pool kui ka üke pool. Mina ise ootan ka hirmsasti, et ta kuhugile piiri taha läheks. Et ma tegelikult üllatusin, kui ta siin kaks aastat tagasi Tartusse tagasi tuli. Ma mõtlesin, et järsku oleks ikkagi sammud edasi Kalev Cramo ja siis kuhugile välismaale, aga seda peab tema käest jah küsima. No välismaale olen ma nii-öelda alati tahtnud mängima tegelikult minna. Et see on ikkagi mu eesmärk saada, et kuskile mängima normaalse kohta ja ma mõtlen normaalse kohal, et ma ei taha minna mängima kuskile Itaalia neljandasse või kolmandasse liigasse, et minu jaoks see ei ole, et see, ma ei näe mõtet selle lihtsalt, et jah, kõik võivad öelda, et ma käisin välismaal ära, kui sa käid siukse satsi juures, mina ei näe sellel vahet, kas sa oled seal või mitte. Aga ma võin öelda, et mul on olnud küll pakkumisi erinevatest liigadest, et väga, väga tõsiselt siin kaks hooaega tagasi oli võimalus mul minna Iisraeli liigasse, nii-öelda Iisraeli kõrgliigasse, aga selleks pidin, kuna mu perekonna nimega seotud on siuke, noh, perekonna nimi on natuke teistmoodi, et siis mul oli vaja saada Iisraeli mängupass tänu sellele, et ma leiaksin endast nagu, kuidas ma ütlen, nagu need juudi geenid, et kuna tuli välja, et see on võimalik, et minus on need tänu perekonna nimele, et siis seda hakati nii-öelda uurima ja nii-öelda ma ei tea küll, kes sellega tegeleb, aga seda on nüüd uuritud nüüd viimased kaks hooaega nii-öelda, et kui nad helistasid mulle siis peale eelmist hooaega, nüüd selle hooaja alguses kohe helistasid, et nad ikkagi proovid sellega tegeleda, et ma saaksin nii-öelda selle Iisraeli mängija passi endale ja ma saaksin minna sinna ka kohaliku mängijana. Ma arvan, et see on siuke kõige tugevam liiga, mis mul võimalus on olnud. Teist hooaega lätlase Nikolais Maasurssi käeal mängiva Tartu kui ka Rosenthali enda eesmärgid on tänavuseks aastaks seatud kõige kõrgemaks. Eesti meistritiitel on auhinnakapist veel puudu. Tartu! Selle hooaja eesmärgid minu jaoks on ikkagi, ma arvan, väga lihtsalt, et paigas. Kuna ma olen kaks aastat järjest finaalis kaota Eesti kõrgatel, siis kolmalt aastat ma seal kaota ei tahaks. Et selles suhtes, no muidugi kõigepealt tuleb sinna jõuda, aga mina seda enam kaotada ei tahaks. See puudutab Eesti, nii-öelda Eesti meistrivõistlused. Aga pigem ma arvan, et me tahaksime nii-öelda meeskonna ja ma isiklikult tahaksin teha hea hooaja seal uues selles Põhja-Euroopa liigas, et kuna seal on nüüd meeskondi rohkem, seal on ikkagi 16 meeskonda. Eelmine aasta ma seal Final Fouril osaleda ei saanud vigastuse tõttu ja ma arvan, et see hooaeg ma tahaksingi, et me jõuaksime kasvõi sama kaugele kui eelmine aasta, jõuaksime sinna Final Fouri ja näidata paremat mängu just selles liigas kui eelmine aasta.